Kubanza, munywani waawe takuriira ndagaano. Ekigambo ky'endagaano ni kikuru munonga kandi ekikorwa n'ekikorwa ky'obuntu. Omushaija akashutamana n'omukazi we bagira bata baikirizana ebi baikirizaine itwe tukaba tutariho. Omukazi yaikiriza ngu ebyo naaza kugira ata? Naaza kubikora. Nikimanyisa omuringo ahabw'okuba endagaano zoona tiziba zihandiikire. Aa, omuntu noshutama hanuya noragaana na mugyenzi waawe oti nkyakare nituza kuza omu mwanya nanka. Tokwetaaga kukihandiika. Ku arakusiiba aha izooba oyemereire, hati nawe yakuriira yakuhendera ki? Endagaano. Ijo mbaire nindeeba omuri ebi bya social media ebi ebyanyu, omushaija omwe akaguza mugyenzi we esente. Miriyoni ina mbwenu yazimuguza nikireebeka zikaba ziri miriyoni ibiri kwonka kutamu amagoba ga miriyoni ibiri mbwenu zoona zaaba miriyoni ina anyway omu muringo nk'ogwo kwonka eibanja eri yaabaire aine n'erya miriyoni ina mbwenu obwire okwezi kwahwa haazaho abiri haazaho ashatu oriya yaategyereza oriya mugyenzi we okumushashura tiyamushashura ku yaagumiizemu kumwihuza oriya yaagira ati tinyine sente. Mbwenu oriya yaagira ati mbwenu ese ati shana kuheereza miriyoni ibiri. Oriya ati kashika twikirizaine miriyoni ina. Aha muheru oriya yaayanga ati ninza kukuheereza miriyoni ibiri. Oriya ati zimpeereze ati nazo tinziine. Kashi waaba otaziine ati shana ninza kubona nka miriyoni emwe n'ekicweka. Oriya yaikiriza ati ahabw'okugira ngu nyine ndi omu ibanja nyine eki ndikuza kugura zimpeereze ebintu bikoma aho. Hati oriya yamuheereza account number oku agyenda oku ateho esente ezo miriyoni emwe n'ekicweka. Hati oriya muka owabaire naaza kutaho esente owaagira ati nizo nyine zonka tinyine kandi kasente koona ngu naakakuheereza. Hati omu kuta aha account y'oriya yaataho miriyoni 15. Mbwenu atakigyendereire kuza kweshanga yayeshanga esente yazitiire aha akawunti ya mugyenzi we miriyoni ikumi na zingahi n'itaano then hati ogwo owaabaire ari ow'okushashurwa eibanja ku yaagiire kuza kureba aha akawunti yaashangayo esente ezo miriyoni 15 yaashusha nk'owaakangarana Kashi oriya akangizire ngu naza kunteera miriyoni emwe n'ekicweka katiine sente kandi ezi zaruga nkahi? Mbwenu kuza kwetegyereza ashanga aha simu ye hariho missed calls nyingi hariho na messages nyingi arikumugambira ati onsaasire nashobya nayohereza esente nyingi aha akawunti yaawe kandi mbwenu yohireho miriyoni yaawe emwe n'ekicweka ezasigara ozinyoherereze. Mbwenu ekibuuzo kibaire nikigira ngu hati ou bohereriize esente akore ki? Aiheho miriyoni 13 n'ekicweka azigarurire ori ozitaireho, aiheho miriyoni ziina ezi yaabaire ari ow'okumuheereza, aiheho miriyoni mbwenu akore ki?